Sangkonyo ka manggigiknyo yo, Bang. Ha, ikolah yang namakan Muncak Siangik. Tumbuah. Muncak Silayang punyo ko. Kawan dia tegan. Ni baru sakali. Ni sakali ko buru-buru ilang lah ko dah. Aman, kawan? Susah sanang? Galak taruih. Tangan di atas masuk surga semuanya. Ikolah nyo namo Amaik Azhari. Dengan PO anjing Joker. Tuh. Ha. Tapi baru lo, Andre, mau WA jam 7.20. Macam dah lah aja cari gini lo. Antuk kata pesan dari kasihan. Ini kayak nak ada aja. Kok ka lai rasaki ya, sanak. Minggu terakhir. Subscribe channel dan like channelnya si Tumbuang. Ah, kawan. Joker Team, jomblo keren selalu ada. Kan iyo tu jomblo keren. Awak jomblo yo, Rua. Ko juragan C39. Nan mambaok anak mancik, tiok bukak di tenda, ah, iko lah induak samangnyo. PO C39. Hah? Siamang ba ko? Ini sekolah. Kau di mana? Tapi tak ada. Hah? Untuk mau dimanggil ya. Iya. Tapi sarang jelangkung suro. Tapi musrik kadang-kadang kan. Tahu aja tu musrik lah ya. Nah, tu, kan. Kan. Ya kan? Video-video tu lah. Pasai, pasai. Ah, tau. Mau biawak ya lah? Iyo. Suaro ora, eh. Iduik tu. Iyo. Pasai. Pasai. Sabana mantap. Mantap. Pasai. Dari tadi ngomong lagi. Sabana mantap. Pasai. Ah? Basuaro siko dia. Wah. Ah, hilang ya. Baliak. Makan, makan, makan. Pio! Oi! Pio! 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 Au! Apo nah? Ma kawannyo? Pio! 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 Panas tu kan? Pio! Au! Au! Pio, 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 Pio! Andre, termasuk santiang kan ini? Apo pasal? Apo masih tali se taruih? Hah? Apo masih tali se taruih? Masuk santiang apo? Ha. Keluar inyo. Pio! Keluar inyo, Pio. Kama keluar lah? Keluar tadi ke bawah. Dia tinggal sendiri.